ya Bang. Bukannya saya nggak mau ikut patungan, tapi sekarang saya lagi nggak kerja, lagi borongannya lagi habis. Maaf ya Bu. Panas amat ini ya. Mana lagi? Jual suara Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, Norai menghibur Anda. Caca Marica. Tuh. Nah, amat ini. Ah, udah sini enak kali ini. Lagi ngopi. Aduh. Duh, enak nih ngerokok ngopi. Wah, mantap bener. Buset dah. Ini si Juling kebiasaan banget ini. Kalau apa-apa selalu dibuat status ini. Awas lu ntar lu, gua paranin lu ya. Kebiasaan bener nih. Ah. Wah, ganteng gue nih. Mantep. Pokoknya mah nih. Terima be pokoknya mah. Buset, Ding. Girang amat lu jaga-jaga. Biasa kita dapat lowongan kerja ini. Buset, mantap. Iya, lu mau mana? Gua mau ke rumah si Joling nih, ada urusan. Lu urusan mulu. Ya, gua penting banget nih mau ke rumah dia. Oke lah kalau gitu. Ya, ya. Udah lah. Biar keterima aja ya kerjanya. Ya, makasih. Ya. Assalamualaikum. Salam. Ling. Maksud gua apa sih bikin status begitu? Apaan, Bil? Aduh, Ling, Ling. Status apaan? Status tuh coba lu lihat tuh. Oh, status yang tadi. Iya. Gua Aduh, mah cuman maaf doang. biasaan lo. Kan gua beli tadi maaf. Kalau ada apa-apa lu selalu lu bikin status baik lu. Kan gua bilang sama lu, Biar tahu. kalau emang udah orang ada mah datang baik. Gak usah dipakai status. Nah, gua mah kagak maksa. Kebiasaan lu ya. Ya maaf kalau begitu. Bikin gua pusing aja kalau begini nih. Runyam gua ngeliat status lu tuh. Maaf lah kalau gitu ya. Awas lu ya sekali lagi lu ya. Ya. Apa ini Awas lagi lu. tuh bocah? Waduh, runyam nih urusannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji dari mana? Dari masjid pulang. Jadi Romano sih bilang marah amat tadi tuh. Ada apa? Ini Pak Haji. Kemarin kan di sini kita ngobrol bareng-bareng masalah patungan. Cuma kan saya ngomong saya lagi kosong karena saya lagi begawe. Terus saya bikin status. Dia datang ngomong. Ya lagian kalau yang udah diomongin jangan suka bikin-bikin status. Itu orang bener itu. Soalnya kan itu yang nonton orang banyak. Lihat orang banyak ngebaca. Ntar orang mau udah ngebaca nih. Ya bilangnya dia ngelihat, ngebaca. Ini ngetawain doang orang-orang mah. Nggak bakalan nolongin. Jangan bikin-bikin status ya. Pak Haji pesen nih. Kalau ada masalah jangan bikin status. Itu bikin runyam, bikin masalah pribadi, ya. Itu masalah pribadi kan. Jangan diituin, jangan diomongin di status, ya. Pak Haji. Ya, gitu aja ya. Pak Haji, makasih, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya ya, bener kata Pak Haji ya. Orang mah bisanya ngelihat, ngebaca, ngetawain doang. Terus nyukurin. Ah, gua hapus lagi ah. Malu jadinya gua sama Pak Haji.